Receiver manager, enn kout antre, zot vini, zot dir kouma sa se, zot pou donn nou nou lapey. Apre, zot pou terminn tou la mem. Yer, zot vini, pa ti ena bann travayer isi, zot tou, kouma dir, kan pena travay, zot abitie fini pran permision, zot fini ale. Yer, enn kout antre, zot vini, zot dir HR, prepar lapey, zot pou fer lapey azordi, apre zot gagn zot termination letter zordi mem. Lerla kan zot vini, zot fer lapey ziska 7h30 aswar ki nou ti isi, ziska dernie ler zot fer. E ladan zot dir nou koumsa, li fer nou lapey 21, ziska le 12 zot pey nou. Lerla, sa apre zour kouma nou travay la, sa li dir nou li pa pou pey nou, li dir nou al fer claim biro travay. Li dir nou kouma tan servis pa pou gagne. Li dir nou, si nou pou rant dan workfare program, get kouma mwa, si demin mo kapav fini gagn travay, mwa, si mo rode, be mo tan servis mo pa pou gagne, mo pou perdan. E boukou dimoun koumsa parey isi, zot tou pe ankor atann. Konbien tan servis ou ena? Mwa, 4 an. Kouma mo kit lekol, mo vinn rant isi. Kouma mo terminn mo letid, HSC, premie lizinn, mo vinn travay isi, e get ki pe arive. Donk, ou explik mwa osi ke ou avek... E le problem, mwa ek mo ser, mo travay isi, mama pa travay, mo ena enn frer, papa pa res avek mwa. Le problem, nou de nou perdi nou travay, nou pa kone kot nou al rod travay, li bien difisil. Mama yer pe fatig latet boukou, e li pa kapav travay, li ena problem. Manze kot pou gagne, mwa pou roul lakaz, mo ena enn frer ki bizin gete, li, li pe ankor aprann. Nou gagn nou let terminasion yer, san preavi e konpansasion. Sa ki mo pe rod dir. San okenn konpansasion. E depi lane pase osi, pa'nn pey bann dimoun zot lokal, zot sick leave, tousa. Se sa ki nou pe revandike zordi. Ki nou pe reklame? Nou pe reklam, vedir ki gouvernman intervenir dan sa problem de Future Textile la. E lakoz sa ki mo inn vinn la. Mo kone zot dan difikilte, me selman parfwa dan difikilte, bizin fer sakrifis, seki mo'nn aprann. Dan difikilte, parfwa ou bizin fer sakrifis pou ou kapav rekolte seki ou pe al perdi. E se sa ki nou pe demande. Le gouvernman bizin intervenir dan faver bann travayer.